สวัสดีค่ะ kaˇ daꞈ le naˍ. Kaˇ-oˬ laˇ, kaˇ maˇ kaˇ kaꞈ awˬ bon te leh tcuhˉ k'oˆ laˇ mehˍ. สวัสดีค่ะ Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le สวัสดีค่ะ Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ. สวัสดีค่ะ Choˬ paˇ oˇ paˇ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le-oˬ. A lo hawˬ jaˇ le. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ laˇ k'o k'awꞈ haw ve cawˬ-e maˇ heˆ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le choˬ paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ mehˍ. โทรศัพท์ haꞈ laˇ maˇ g'a heˆ mehˍ. Hello, โทรศัพท์ maˇ haꞈ heˆ mehˍ. Lawˬ hkawˇ ve mehˍ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ tawˆ a haꞈ. TikTok paˇ-oˬ ve Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ loꞈ la chehˇ-aw lawˬ. Bon jaˇ laꞈ shawˍ piˇ laˇ ve kaꞈ, piˇ laˇ maˇ g'a kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ha lehˬ paˍ k'o g'a ha lehˬ jaˇ hehˉ-aw. Dawˇ haˍ paˍ k'o dawˇ haˍ jaˇ hehˉ-aw. Dawˇ law-a ve hk'e le maˇ hpehꞈ la ve aꞈ pa taw naˉ. Dawˇ law-a ve biˇ lawꞈ la ve kaꞈ cawˬ leh awˬ, dawˇ law-a ve teˇ yanˇ leh awˬ hpehꞈ ve teˇ yanˇ kaꞈ g'a hpuˇ puiˉ-a le. Chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ gaˇ ve k'o teˇ ceuˬ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ g'a hpehꞈ ve k'o kaꞈ teˇ ceuˬ naˉ. Dawˇ-a ve leh hpehꞈ ve maˇ shuˍ daꞈ ve le. Loꞈ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ ve law k'o awˬ bon te leh le, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ a ciˉ hto laˇ mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ ve law k'o teˇ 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 le nyiˉ taˍ laˇ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ ve law k'o teˇ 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 le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ mehˍ TikTok paˇ awˬ vaiˇ jaˇ hkawꞈ chi teˇ g'aˇ gaˬ la-oˬ law, TikTok paˇ awˬ mehˍ vaiˇ caꞈ. Haiˉ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ sehˆ ha leh suhˍ g'aˇ gaˬ la-oˬ law mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ pawˆ choˬ paˇ k'awꞈ nyi a nyi shaˍ le choˬ paˇ-oˬ. Teˇ ha leh hkawꞈ chi ngaˇ g'aˇ gaˬ la-oˬ law le, Lahu Voice Thailand le. Yaꞈ puiˉ a ciˉ laˬ leh ve awˇ ngaˇ naˍ hti leh ve le awˬ yanˇ. A ciˉ leh ve awˬ taˇ diˇ laˇ le maˇ laˬ ve aꞈ kehˉ daꞈ hehˉ. Yaꞈ puiˉ a mehˍ TikTok paˇ awˬ taˆ la vaiˇ caꞈ suhˍ chi iˉ g'aˇ gaˬ law teˇ hkui teˇ kaꞈ TikTok paˇ awˬ mehˍ vaiˇ jaˇ leuˉ a nyi. Hawˬ jaˇ, hawˬ jaˇ, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ laˇ k'o le. Yaꞈ nyi teˇ nyi mvuhˇ naˆ ve ceˇ ngaˬ hui k'oˆ leh mvuhˇ tawˍ tawˍ ve k'o tuˬ tuˬ ceˇ mvuhˇ yeˬ k'oˆ a laˬ laiˬ ve law k'oˆ te. Chaw mawˇ le chaw mawˇ dawˇ law ve naˉ. Teˇ hkui law daꞈ shaˍ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chaw pawˆ pawˆ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ awˬ bon te leh, a ciˉ hto laˇ sheˍ mehˍ. Kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ Chaw yaˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e kaꞈ cawˬ law. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ law a ve mehˍ le chi teˇ hkui law daꞈ a shaˍ. Awˇ ha awˇ chi g'aˇ taˆ la awˬ lawn mehˍ. Awˬ hkawˇ chehˇ a shaˍ. Oˇ, awˬ hkawˇ tuˉ k'o kaˇ daꞈ a law. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ geh awˬ kaꞈ kaˇ daꞈ a laˇ. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ awˬ bon te leh hto laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Laˇ huˍ pon Laˇ huˍ cuˇ caˇ leh te chehˇ ve htaꞈ pa taw, Laˇ huˍ pon te leh Laˇ huˍ maˇ kaˇ ve law k'o maˇ heˆ oˬ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ moˍ le le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Ngaˇ ha leh teˇ g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le, haiˉ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ comment kaꞈ tcuhˉ nyi a haꞈ le. Laꞈ naw peuˬ ehˉ piˇ taˇ laˇ ve nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Laꞈ shawˍ kaꞈ piˇ laˇ hpehꞈ mehˍ, teˇ tawꞈ paˇ awˬ 84 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn. Piˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ, piˇ laˇ kaꞈ ha lehˬ, maˇ piˇ laˇ kaꞈ ha lehˬ ve yoˬ. Haiˉ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ chi le, chi teˇ tcuhˉ mehˆ suhˍ yuˬ faˉ laˇ ve law k'oˆ ma, Laˇ huˍ yaˇ maˇ mawˬ teˇ k'oˆ laˇ ve. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve g'a mawˬ ve law k'o, chaw paˇ htaꞈ kaꞈ tcuhˉ feu piˇ a heꞈ mehˍ. Ca maˇ mawˬ ceˇ, ngaˬ k'o chaw mui a leh naˍ oˉ te chehˇ ve yaꞈ hk'aˇ le. Laiˉ g'aˇ law k'o ca maˇ mawˬ, yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve aˉ cawˬ leh a, aˉ tawˆ ve leh a k'oˆ leh na laˇ chehˇ ve chaw kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ k'o teˇ laiˉ le, nyiˇ g'aˇ k'o nyiˇ chehˇ naˉ. 87 g'aˇ law mehˍ le, teˇ tawꞈ paˇ awˬ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Laꞈ shawˍ ehˉ kaꞈ piˇ laˇ hpehꞈ ve. Piˇ laˇ e hpehꞈ, aˉ piˇ laˇ e hpehꞈ le, hk'aˬ hk'e kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve nyi ma sha hpawˇ cawˬ piˇ le, hk'aˬ hk'e te kaꞈ nyi ma hk'aw lo sha hpawˇ cawˬ leh ha lehˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo te mehˍ le, a ma te kaꞈ. Hui a le, kanˉ te caˇ caˇ k'o kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ Loꞈ la chehˇ ve teˇ moˍ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ, sa taˇ kaꞈ hpeuꞈ teh maˇ peuˬ leh, nawˬ hui a kaꞈ g'a law tcuh laˇ ve, taˇ diˇ taˇ beuꞈ laˇ mehˍ. Taˇ kaꞈ taˇ diˇ laˇ, beuꞈ kaꞈ taˇ beuꞈ laˇ. Haꞈ k'aˉ la, haꞈ k'aˉ la, na hka bon ehˉ a haꞈ k'aˉ la le. A leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, haꞈ k'aˉ laˇ mehˍ. Taˇ diˇ taˇ beuꞈ laˇ. สวัสดีครับ ceˇ le, เรียกชื่อจะแกะ จะแกะหน่อยครับ ปู่ผมเป็น FC ครับ Oˬ, awˬ puˍ caꞈ kehˉ le, awˬ puˍ caꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. FC hpehꞈ ve ceˇ, yawˇ awˬ puˍ cawˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ puˍ caꞈ kehˉ le, awˬ puˍ caꞈ kehˉ k'oˆ laˇ, caꞈ kehˉ laˇ, caꞈ kehˉ laˇ. Eˬ le, g'aw hpiˆ law k'o kaꞈ, venˇbaˆ taˇ taˍ laˇ mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ mehˍ ceˇ. Facebook paˇ awˬ maˇ mawˬ ve mawˬ jaˇ-oˬ ceˇ. Hk'e te leh k'o Facebook paˇ awˬ maˇ mawˬ ve mawˬ jaˇ-oˬ ceˇ. Hk'e te laˇ ve lehˬ, Facebook chi teˇ yuˬ faˉ la k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Aˬ ma te naˍ maˇ suhˍ le, chehˇ chehˇ k'o e teˇ yaꞈ pa ve Facebook chi a lo lo lo. K'awˇ chi teˇ g'aˇ gaˬ la awˬ lawn TikTok paˇ awˬ liꞈ aˉ bvuhꞈ laˇ mawˬ k'oˆ ma TikTok paˇ awˬ ve chaw kaꞈ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve awˬ mawˬ gaˇ ve หนูดูในเฟซ อ๋อ จะเข้าโบสถ์ไปไหน อ๋อ จะเข้าโบสถ์ ceˇ hehˉ k'awꞈ taˆ yoˬ. Teˇ nyi haˉ chehˇ leh yawˇ yaꞈ k'aw te toˇ jaˇ ve k'oˆ ve, ngaˬ tuˉ k'o maˇ g'a k'ai le yaˇ g'a nyi haꞈ shaˉ ve kaˉ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ mawˬ mehˍ ceˇ awˬ bon jaˇ. พี่ชื่ออะไรคะ พี่ชื่อนาคาโบค่ะ Dawˬ kuˬ laꞈ ehˉ piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon jaˇ. Dawˇ haˍ chehˇ ve hehˉ ceˇ. Ngaˬ laˇ, dawˇ haˍ htaˇ k'o dawˇ haˍ ve yoˬ le, ha lehˬ htaˇ k'o e ha lehˬ ve yoˬ. Le, ha lehˬ htaˇ k'o ha lehˬ ve, dawˇ haˍ htaˇ k'o dawˇ haˍ ve yoˬ mehˍ. Hk'aˬ htaˇ hk'aˬ lo kaꞈ k'ehˉ teˇ te a k'o le, shu aˬ teˇ hkui cuˬ awˬ suhˍ awˬ pron awˬ suhˍ hpehˇ laˇ la ve le. Ha lehˬ htaˇ k'o e ha lehˬ ve yoˬ le, dawˇ haˍ htaˇ k'o e dawˇ haˍ ve yoˬ. Hawˬ htaˇ k'o e hawˬ ve yoˬ le, g'uiˬ htaˇ k'o e g'uiˬ ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ cawˬ ve yoˬ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Laiˉ g'aˇ loꞈ la chehˇ awˬ lawn le, awˬ meuˇ awˬ meuˇ loꞈ la chehˇ awˬ lawn. Ha lehˬ jaˇ, ha lehˬ jaˇ. Hiˉ ha lehˬ ngaˇ g'aˇ gaˬ la awˬ lawn, ha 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 ceˇ, ha lehˬ dawˇ sha chehˇ ve le aˬ. Ha lehˬ a mehˍ, nawˬ hui ha lehˬ a k'oˆ laˇ, ngaˬ kaꞈ ha lehˬ ve. Ha lehˬ piˇ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha lehˬ piˇ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ hk'e te leh aˬ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ. Ha lehˬ chehˇ awˬ ceˇ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon jaˇ liꞈ kaꞈ bvuhꞈ taˇ nyi neˬ yaꞈ puiˉ. Hk'aˬ hpawˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chehˇ a ve hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ, choˬ pawˆ pawˆ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ. Mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve law k'o le, shehˆ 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 feu taˇ laˇ. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve law k'o, awˇ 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 feu taˇ laˇ mehˍ awˬ bon te leh. A lo, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ chi kaꞈ g'a laˬ k'o jaˇ jaˇ law mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ, teˇ htawˇ sheˍ. A naˍ maˇ nehˉ-oˬ, teˇ htawˇ sheˍ. K'awˇ chi hk'aˬ nyiˇ g'aˇ leh k'awˇ chi awˇ g'aˇ gaˬ law k'ai yoˬ le teˇ pawˆ lehˬ le. Awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh aˬ, choˬ paˉ uˉ paˉ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ hkawˇ g'a k'awꞈ kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaꞈ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw laˇ. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ peꞈ pa k'ai chehˇ ve law mehˍ. Teˇ pawˆ lehˬ, mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ peuˬ la hpawˇ chehˇ-aw mehˍ. Mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ loꞈ e la paˇ neˇ ve yoˬ. Sawˉ te suhˉ law k'o, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ loꞈ e ve yoˬ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ loꞈ la leh le, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le, กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ le. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ ve htaꞈ pa taw le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ nyi ma hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, shehˆ hpawˇ teˇ geh tawˆ k'ai chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpawˇ TikTok le, TikTok paˇ awˬ kaꞈ ไลฟ์สด te tawˆ chehˇ ve, kaˇ daꞈ laˇ TikTok paˇ awˬ kaꞈ, nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o le, Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ kaꞈ ไลฟ์สด tawˆ chehˇ ve yoˬ. Shehˆ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o le, Lahu Voice Thailand ceˇ, shehˆ hpawˇ teˇ geh awˬ tcuhˉ tcuhˉ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ loꞈ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, g'a ga กดไลค์ กดแชร์ leh yaꞈ puiˉ haˉ le, chaw paˉ oˇ paˉ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh teˇ geh kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. สวัสดีค่ะ บ้านวาวี hpawˇ kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ hk'aˬ hpawˇ le. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ law neˬ yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ le. Le mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ teˇ k'o a mawˬ le laiˉ g'aˇ kaꞈ. Hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ le, mvuhˇ yeˬ laˬ kuiˬ sehˆ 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 feu taˇ laˇ mehˍ awˬ bon te leh. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le laiˉ hpawˇ law k'o mvuhˇ yeˬ laˬ leh laiˉ hpawˇ law k'o mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ law. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e htawˇ kaꞈ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ cawˬ heꞈ mehˍ le nyi ma taˇ luˬ. Awˬ lawn k'o chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo hk'e ma eˬ cawˬ kaꞈ suhˉ teˇ suhˉ law k'o chi aꞈ kehˉ kaꞈ k'awꞈ cawˬ maˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o yaꞈ nyi kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ awˇ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ 5 ha pa miˬ ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi awˬ 16 nyi, yaꞈ nyi lehˬ lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Leh cawˬ hk'awꞈ 2024 hk'awꞈ htawˇ kaꞈ lawˇ hk'awꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ mvuhˇ hpeuꞈ 8 naˍ riˍ taˍ leh le 9 naˍ riˍ htaˇ hk'a gaˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh hpfuhˇ daꞈ mawˬ daꞈ leh, choˬ paˉ oˇ paˉ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ law yuˬ veu laˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˉ lawˉ peu teˇ law teˇ geh yuˬ veu laˇ leh kaˇ daꞈ jehˇ daꞈ k'ai tuˬ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn htaꞈ awˉ lawˉ ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh kaˇ daꞈ jehˇ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve lehˬ, neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ chi teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ law mehˍ. 16 nyi taˍ leh 19 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo 40% taˍ leh 60% ceˇ. Teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ kaꞈ laˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh 20 nyi taˍ leh 22 nyi ve awˬ yanˇ suhˉ teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ tuˬ yoˬ ceˇ. 60% taˍ leh 80% ceˇ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo laiˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ k'oˆ htawˇ kaꞈ nyi ma taˇ luˬ le awˬ lawn k'o, mvuhˇ yeˬ chi teˇ suhˉ 19 nyi le hk'a gaˬ cawˬ a ve ceˇ. Suhˉ teˇ suhˉ law k'o kaꞈ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ k'oˆ a ve law. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ teˇ hpaˍ nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ teˇ hpaˍ cawˬ zuhˆ a ve law le. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ yeˬ chi kaꞈ awˬ ti awˬ ti ceh laˬ ve law, maˇ laˬ kuiˬ k'o maˇ laˬ law mehˍ. Laˬ kuiˬ law k'o laˬ puiˉ jaˇ le, mvuhˇ yeˬ chi kaꞈ te puiˉ jaˇ. Mvuhˇ naw ma hawˉ lo hk'a shuˍ ehˉ chehˇ a k'oˆ htawˇ kaꞈ teˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ, teˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ chi hk'e hpehꞈ ve law mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ 100 ve aꞈ 40% beh hoˆ a ve awˬ ti teˇ hpaˍ จังหวัดแม่ฮ่องสอน ceˇ, เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง อุตรดิตถ์ สุโขทัย จังหวัดตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร leh le จังหวัดเพชรบูรณ์ teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ ceˇ. Leh le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ sa taˇ piˇ laˇ ve lehˬ, chi teˇ suhˉ peuˬ aˉ leh le suhˉ teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ hpawˇ htawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ le hpehꞈ tawˆ la ve mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hehˆ puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ lonˉ loꞈ la ve, miˬ paˆ ve, miˬguiˬ yawˇ ce la ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ gu hehˇ leh faꞈ k'oˆ ve law mehˍ. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ kaꞈ laˬ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le chi teˇ suhˉ te leh suhˉ teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ hpawˇ kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ sa taˇ piˇ laˇ leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve law mehˍ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le จังหวัดแม่ฮ่องสอน teˇ taw hpawˇ law k'o, อำเภอเมือง อำเภอแม่เสรียง อำเภอสบเมย hpawˇ ceˇ, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le hehˆ puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ lonˉ loꞈ la leh iˉ kaˆ htuꞈ la ve จังหวัดเชียงใหม่ law k'o le เมืองฟ้า awˬ ceˇ le อำเภอฝาง อำเภออมก๋อย อำเภอจอมทอง ceˇ, ลำพูน hpawˇ law k'o อำเภอเมือง hpawˇ ceˇ, ลำปาง hpawˇ law k'o อำเภอเกาะคา อำเภอเถิน อำเภอแม่พริก ceˇ, จังหวัดแพร่ law k'o le อำเภอวังชิ้น hpawˇ ceˇ, จังหวัดน่าน law k'o อำเภอปัว อำเภอบ่อเกลือ อำเภอเชียงกลาง leh อำเภอทุ่งช้าง ceˇ mehˍ le awˬ bon jaˇ laꞈ shawˍ piˇ laˇ ve. Leh le จังหวัดตาก hpawˇ law k'o อำเภอท่าสองยาง le อำเภอแม่ระมาด ceˇ, leh le จังหวัดพิษณุโลก law k'o le อำเภอนครไทย leh อำเภอเนินมะปราง hpawˇ ceˇ mehˍ le gu hehˇ leh faꞈ k'oˆ ve law le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ laˇ k'o, iˉ kaˆ lonˉ loꞈ la leh iˉ kaˆ htuꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la puiˉ ve yoˬ le. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh faꞈ taˍ k'oˆ ve law mehˍ. K'awꞈ caˉ leh k'awꞈ nyi k'ai shaˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ jaˇ ve law k'oˆ ma. Hk'e te leh awˬ le chaw kaꞈ suh kaꞈ suh leh luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ law mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, mvuhˇ yeˬ chi kaꞈ g'a laˬ laˇ k'o kawˆ jaˇ le. Chi maˇ maˇ ehˍ laˬ ve maˇ heˆ law mehˍ le. G'a laˬ laˇ k'o, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ te leh laiˉ kaꞈ law k'o kaꞈ le, yehˬ kaꞈ paˆ-e maˇ jaˇ law le. Luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ law. Yaꞈ nyi le mvuhˇ จังหวัดพิษณุโลก hpawˇ ceˇ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh tcuh le, ตลาดไทยเจริญ k'oˆ ve le tcuh yehˬ lonˉ naˉ le mvuhˇ hawˉ kuiˬ saiˍ yehˬ lonˉ meuˆ chaˇ laˇ ve ceˇ. Hk'e te leh chaw kaꞈ awˇ g'aˇ naˬ ve ceˇ mehˍ. Le mvuhˇ haw meuˆ baˬ laˇ ve htaꞈ pa taw le yehˬ paˆ-e leh chaw aꞈ paˍ teꞈ ve naˉ le chaw kaꞈ awˇ g'aˇ naˬ ve ceˇ. Le mvuhˇ จังหวัดพิษณุโลก hpawˇ yaꞈ nyi mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ jaˇ jaˇ law mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ le chi teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo leh shaˍ tiꞈ taˍ leh g'a faˍ ve yoˬ. Le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ g'a laˬ laˇ k'o jaˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ kaꞈ hpaw na leh awˬ le ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw lo luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ g'a hpfuhˇ k'ai tuˬ awˬ pon naˉ le sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ mehˍ. Leh le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ k'awꞈ kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ ti mi te caˇ chehˇ ve ceˇ k'oˆ ma ti mi hk'aw suhˆ cehˬ hawˇ mvuhˇ yeˬ aꞈ hpaw vaꞈ ve te ve ceˇ. Le mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ hui chaw caˬ g'euꞈ chehˇ ve law k'oˆ ma le g'aˇ paˍ daꞈ leh caˬ g'euꞈ chehˇ ve ceˇ 10 g'aˇ ceˇ. Le yawˇ hui suhˆ cehˬ hawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ leh hpaw-a ve te ve naˉ. Hk'e te leh mvuhˇ htehˆ keu-a laˇ ve ceˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Oˇ htoˇ mvuhˇ htehˆ keu-a laˇ ve ceˇ. Le mvuhˇ htehˆ keu-a laˇ ve chaw poˬ htoˇ le naˬ jaˇ law mehˍ teˇ hpaˍ law k'o suh lawꞈ lawꞈ kaꞈ cawˬ ve ceˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Teˇ g'aˇ ceˇ naˬ jaˇ leuˉ jaˇ ve suh naˬ teꞈ naˬ kaꞈ maˇ suh ve naˉ. Le mvuhˇ htehˆ keu-a laˇ ve suhˆ cehˬ hawˇ chaw 10 g'aˇ chehˇ-a ve ceˇ. Mvuhˇ htehˆ keu-a laˇ ve teˇ g'aˇ law k'o, mvuhˇ htehˆ heuˆ-e ve htaꞈ pa taw suh naˬ teꞈ naˬ kaꞈ maˇ suh ceˇ naˬ jaˇ ve naˉ le. Hpehꞈ kuiˬ awˬ ti hk'aˬ hpawˇ le k'oˆ k'o le mvuhˇ le อำเภอลำปลำปลายมาศ ceˇ จังหวัดบุรีรัมย์ hpawˇ le yaꞈ nyi caˬ g'euꞈ chehˇ ve ceˇ ti mi hk'aw hk'e te leh mvuhˇ yeˬ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ laˬ leh awˬ suhˆ cehˬ hawˇ vaꞈ ve te ve naˉ mvuhˇ yeˬ aꞈ hk'e te leh mvuhˇ htehˆ keu-a laˇ leh le chaw 10 g'aˇ chehˇ-a ve awˬ heuˆ la ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ shu aꞈ kehˉ naˬ jaˇ ve awˬ teˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le suh naˬ teꞈ naˬ kaꞈ maˇ suh ceˇ le. Kawˆ jaˇ le mvuhˇ tawꞈ mvuhˇ htehˆ te laˇ k'o suhˆ cehˬ hawˇ taˇ hpaw chehˇ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Leuˉ leh kaꞈ shu ป้ายโฆษณา le nehˉ-a ve teˇ hpaˍ hawˇ kaꞈ taˇ hpaw chehˇ mehˍ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o le ป้ายโฆษณา chi kaꞈ chaw te pehˍ maˇ-oˬ mehˍ le. Nawˬ India mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui sa taˇ g'a kaˇ-oˬ mehˍ. Hk'e k'o mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui awˬ ti naˉ le yehˬ hk'aw g'a hpaw chehˇ ve le, heh hk'aw law k'o aˉ poꞈ k'oˍ hk'aw g'a hpaw chehˇ ve mehˍ le. Suhˆ cehˬ hawˇ maˇ k'oˆ, ป้ายโฆษณา hawˇ suh taˇ hpaw chehˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chaw hk'awˇ kaꞈ peh jaˇ law k'oˆ ma oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le chaw hk'awˇ kaꞈ peh jaˇ law mehˍ. Shaˍ tiꞈ teˇ mehˍ ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo le mvuhˇ awˬ สังกำแพง teˇ taw หางดง ช้างเผือก ceˇ, หนองดอง ลำพูน hpawˇ chaw hk'awˇ mvuhˇ hpeuꞈ law k'o le chaw te toˇ chehˇ ve miˉ chaw aꞈ tcuhˆ g'awˬ ve ceˇ k'oˆ ma hk'e te leh hpaw-e ve naˉ le hpu shi kaꞈ ca haˍ ve htaꞈ pa taw le shaˍ tiꞈ teˇ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ตำรวจภูธร ภาค 5 hpawˇ yuˬ g'a ve ceˇ le. Shu mawˇ ca tcuhˆ hk'awˇ toˇ ve htaꞈ yuˬ g'a ve ceˇ. Hk'e k'o nyi nyi ve chaw yaˇ nehˬ law ceˇ mehˍ le. Shu mawˇ hk'awˇ ve le, shu mawˇ ca tcuhˆ g'awˬ leh hpaw ve yaˇ nehˬ awˬ moˍ hpehꞈ ve law ceˇ. Hk'e k'o yaꞈ nyi shehˆ g'aˇ yuˬ g'a ve ceˇ mehˍ. A lo, chi beuꞈ ve yaˇ nehˬ kaꞈ le, teˇ hpaˍ law k'o maˇ dawˇ gaˬ ve naˍ maˇ suhˍ teˇ hpaˍ law k'o le, taˇ piˍ-oˬ htaꞈ pa taw, awˬ pa awˬ e piˇ ve hpu yehˇ maˇ lawꞈ leh le yawˇ hui taˇ piˍ-oˬ te gaˇ ve htaꞈ pa taw, le hpu shu mawˇ hpu ca hk'awˇ toˇ ve le chaw hk'awˇ chaw naˆ kaꞈ peh jaˇ law. Chi teˇ hkui shi hpfuhˇ kaꞈ hk'aˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw teˇ caˆ ve a laˬ hk'e awˇ meunˍ mehˍ le. Teˇ caˆ ve a naˉ shi hpfuhˇ le hk'aˆ jaˇ mehˍ. Hk'e k'o shi caˆ shi laꞈ piˍ kaꞈ hk'e ma ma ba-e taˇ pfuhˇ le. Chi nyiˇ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ chaw awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma daꞈ kaꞈ nyi ma hk'aw hk'aˬ hk'e dawˇ chehˇ ve neˉ hui ca loꞈ-e leh nyi maˇ g'a ve htaꞈ pa taw naˉ le, shi caˆ shi laꞈ piˍ cawˬ kaꞈ le hk'e ma ma shu mehˆ hkawehˉ lawꞈ lawꞈ le chaw hk'awˇ dawˇ lawꞈ lawꞈ hk'e taw taw taˇ te pfuhˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o shi caˆ awˬ hpfuhˇ daꞈ jaˇ le teˇ baꞈ ve a laˬ hk'e awˇ meunˍ hk'e gaˬ ve mehˍ le. Chi teˇ hkui le awˇ meunˍ kaꞈ a tcuhˉ hpaˆ la ve yoˬ. K'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le yehˬ hk'aw maˇ chehˇ ve law k'o kaꞈ, yehˬ miˉ sawˉ laꞈ seh teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ keu aˆ le aˉ k'aꞈ hpawˇ te leh yehˬ hk'aw hk'a gaˬ yehˬ miˉ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ hu aˆ le. Mvuhˇ shawˉ naꞈ yehˬ hk'aw tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, chi beuꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ le, naˆ tsuhˇ kaoˇ caˇ ve le yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ peh jaˇ law. Chi beuꞈ chi awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ awˬ yaˇ maˆ suhˍ awˬ hpfuhˇ pawˇ jaˇ ceˇ. Hk'e te leh yaˇ nehˬ ehˉ teˇ hpaˍ geh awˬ kaꞈ, loꞈ e loꞈ e a loꞈ e a ve maˇ jaˇ, yaˇ nehˬ ehˉ teˇ hpaˍ ca sha jaˇ ceˇ k'oˆ ma, yaˇ nehˬ ehˉ vuiˬ dawˬ ve online hpawˇ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ vuiˬ dawˬ ve law ceˇ. A loˬ kawˆ jaˇ le, yaˇ maˆ suhˍ k'awꞈ peuˬ law k'o chi teˇ hkui shuˉ liꞈ le, shuˉ liꞈ aˬ miˍ ไฟฟ้า k'oˆ ve le port k'oˆ mawˬ le. Shu awˬ meh chi hk'e suh kuˬ ve le port k'oˆ mawˬ le shuˉ liꞈ ไฟฟ้า naˉ. Po htawˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yaˇ ehˉ le, yaˇ miˇ ehˉ sehˆ taˆ e ve kaꞈ miˉ chaw hk'aw doˆ a laˇ ve ceˇ k'oˆ ma. Awˬ e k'awꞈ na nyi ve aˬ ma te yaˇ miˇ nawˬ chi hk'aˬ hk'e yuˬ laˇ ve le k'oˆ leh le, online hk'aw shaˍ ve k'oˆ laˇ ve ceˇ. Yaˇ ehˉ le paw saˍ hiˇ chehˇ ve naˉ. Hk'e te leh aˬ ma te dawˬ ve le k'oˆ k'o, liꞈ yehˬ awˬ chawˇ paˆ dawˬ maˇ jaˇ leh ngaˬ kaꞈ lawˇ a nyi ve hk'e k'oˆ laˇ ve ceˇ. Nyi nyi sheˍ le, yaˇ ehˉ chi kaꞈ chi beuꞈ ve awˬ yanˇ โทรศัพท์มือถือ internet geh gaˬ ve htaꞈ pa taw le online hpawˇ shuˉ liꞈ ไฟฟ้า kaꞈ shaˍ vuiˬ puiˉ ve law mehˍ le. Shuˉ liꞈ ไฟฟ้า chi kaꞈ shuˉ liꞈ awˬ hoꞈ awˬ ha tcuhˉ caꞈ maˇ tawˆ law k'oˆ ma chi teˇ hkui le hk'e k'o yawˇ kaꞈ tuˉ awˬ ha laiˉ yaꞈ cawˬ ve ceˇ. Hk'e k'o yaˇ paˍ yaˇ miˇ liꞈ henˇ cawˇ yaw hk'e k'awꞈ la k'o miˉ chaw kaꞈ hpeuꞈ a nyi le awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ le hpeuꞈ a nyi chi beuꞈ yaˇ chi vaiˇ jaˇ mehˍ le. Neˇ hui awˬ pa awˬ e dawˇ k'o neˇ hui yaˇ le maˇ caˇ maˇ dawˬ dawˇ kaꞈ le awˬ chawˇ awˬ paˇ liꞈ yaw mawˬ ve law k'o le ca lawˇ a nyi k'o ca te k'ai la ve le. Hk'e k'o maˇ hpehꞈ la heꞈ htaˇ kaꞈ gu heh leh faˍ ve, faˍ ve lehˬ le daꞈ jaˇ tuˬ yoˬ hehˉ tehꞈ ngaˬ chi hk'e dawˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ g'aˇ le le kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ kaꞈ awˬ yanˇ hk'a dehꞈ piˇ leh miˉ chaw hk'aw kaꞈ le maw maw teˇ pawˆ hpeuꞈ a nyi le yawˇ hui maˇ mawˬ htaˇ hpeuꞈ a nyi le. Hk'e k'o k'awꞈ caˉ leh teˇ law k'awꞈ k'ai shaˍ le กรมการค้าภายใน hpawˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ le. Mawˇ hawˇ caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ le hk'a dehꞈ na mehˍ kiˉ luˬ le, kiˉ luˬ, kiˉ luˬ kaꞈ le mawˇ chi maˇ heˆ chi g'a tuˬ ve kiˉ luˬ teˇ hpaˍ ca hk'awˇ te ve law ceˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o kiˉ luˬ maˇ htiˇ ve naˉ le kiˉ luˬ maˇ htiˇ ve. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ กรมการค้าภายใน hpawˇ kaꞈ g'aꞈ chaꞈ nyi leh kiˉ luˬ maˇ htiˇ ve teˇ hpaˍ yuˬ g'a maˇ jaˇ law. Teˇ sehˉ sehˆ meunˍ maˬ hk'e yuˬ g'a ve ceˇ. Kiˉ luˬ le mawˇ chi hawˇ tuˬ ve kiˉ luˬ teˇ hpaˍ chaw maˇ htiˇ law ceˇ k'oˆ ma le. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o lawˇ hpaꞈ uiˍ ve naˉ le, shaˍ teˇ kiˉ luˬ maˇ cawˬ cawehˬ kaꞈ teˇ kiˉ luˬ awˬ leuˉ le naˍ naˆ heh ve kiˉ luˬ heh ve ca te keu law ceˇ, ka naˉ mehˆ ca k'awꞈ keu law ceˇ. Hk'e k'o le ngaˬ hui mawˇ vuiˬ caˇ paˍ chaw teˇ hpaˍ law k'o teˇ kiˉ luˬ hpfuhˇ piˇ a kaꞈ le tawˇ pa te k'o vaꞈ shaˍ teˇ kiˉ luˬ vuiˬ ve naˉ, teˇ kiˉ luˬ hpfuhˇ piˇ a kaꞈ le teˇ kiˉ luˬ hk'a biˇ maˇ g'a ve awˬ lawn k'o kiˉ luˬ hiꞈ caˇ ve cawˬ ve law ceˇ mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ le กรมการค้าภายใน hpawˇ kaꞈ mawˇ hawˇ kuiˬ tcuh shaiˍ awˬ hk'aw lo ca g'aꞈ hpfuhˆ leh le g'aꞈ chaꞈ nyi ve naˉ le kiˉ luˬ htiˇ maˇ htiˇ ve le kiˉ luˬ hiꞈ caˇ maˇ hiꞈ caˇ ve teˇ hpaˍ g'aꞈ chaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo teˇ sehˉ sehˆ meunˍ maˬ yuˬ g'a ve ceˇ. Poˬ htoˇ poˬ htoˇ hk'aˬ ma ma ca hiꞈ caˇ chehˇ naˍ maˇ suhˍ le mvuhˇ miˬ yaˇ le. Hk'e te leh awˬ yuˬ g'a ve awˬ shehˍ hpaˇ awˬ 106 g'aˇ ceˇ. Le hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, mawˇ vuiˬ caˇ kaꞈ kiˉ luˬ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi a nyi le. Shaˍ chi awˬ teˇ kiˉ luˬ gaˬ k'o neˇ hui laꞈ sheh chiˇ a nyi kaꞈ teˇ hpaˍ law k'o jawˬ puiˉ jaˇ k'oˆ ma naˉ naꞈ suhˍ jaˇ le, chiˇ a nyi ceh kaꞈ suhˍ ve le. Naˉ naꞈ awˬ kiˉ luˬ teˇ kiˉ luˬ cawˬ maˇ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ k'o maˇ suhˍ ve mawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ g'a chi chehˇ a ve, mawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ g'a vuiˬ chehˇ ve chaw law k'o maˇ suhˍ ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui mawˇ ca vuiˬ caˇ le awˬ teˇ pawˆ le aꞈ kehˉ g'a i jaˇ leuˉ jaˇ chi hk'e taˇ heꞈ le awˬ hoꞈ ha teˇ hpaˍ tawˆ la ve law k'o le kiˉ luˬ nyi a nyi mehˍ le. Chi beuꞈ ve awˬ yanˇ chaw yaˇ kaꞈ a lo maˇ htiˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo lawˇ hpaꞈ uiˍ ve le a shu yawˇ awˬ pon tiˉ dawˇ nyi leh kiˉ luˬ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ hiꞈ caˇ ve law ceˇ. Hk'e k'o กรมการค้าภายใน hpawˇ chaꞈ nyi leh mawˬ ve law k'o a yiˇ te ve yoˬ mehˍ le hkawˇ hpiˆ cawˬ ve le hkawˇ hpiˆ cawˬ ve mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui mvuhˇ miˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย te a ve cawˬ ve le kiˉ luˬ shu te a ve awˬ leuˉ te htehꞈ ve maˇ k'oˆ kiˉ luˬ maˇ te hawˍ le kiˉ luˬ maˇ htiˇ ve teˇ hpaˍ te ve law k'o le yuˬ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ htawnˍ hk'aw kaꞈ hkawꞈ ha pa haw leh le hpu htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ 20,000 baꞈ hk'a gaˬ muiˉ tuˬ a hkawnˍ cawˬ ve ceˇ. Hk'e te leh le laiˉ pawˆ Chi hk'e te hiˍ caˇ ve law k'o le, laiˉ pawˆ yuˬ g'a kaꞈ shaˍ teꞈ piˇ kaꞈ maˇ na ve law k'o, htawnˍ hk'aw kaꞈ le suhˍ hk'awꞈ hk'a gaˬ haw hpehꞈ ve ceˇ. Muiˉ ve kaꞈ nyiˇ sehˉ hiˉ muiˬ hk'a gaˬ muiˉ hpehꞈ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui mawˇ hawˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo haw caˇ le, taˇ hiˍ caˇ le, awˬ lawn k'o shu vuiˬ caˇ paˍ kaꞈ awˬ kiˉ leuˆ hpfuhˇ hk'a biˇ piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw le, hteˇ ve cawˇ ve nyi ma cawˬ piˇ leh ngaˬ hui mawˇ vuiˬ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ le hk'a dehꞈ nyi a nyi mehˍ le. Chi beuꞈ teˇ co-e ve chaw yaˇ chaw mehˆ hpfuhˇ awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma daꞈ kaꞈ nyi ma hk'aw hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve ngaˬ hui maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui hpu peuˬ leh vuiˬ caˇ ve kaꞈ neˇ hui peuˬ a ve hk'e le maˇ g'a hk'awꞈ la ve le. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, mawˇ vuiˬ caˇ ve kaꞈ kiˉ lu teˇ hpaˍ tsuhˇ laˇ ve kaꞈ le hk'a dehꞈ nyi tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e kaˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ puiˉ haˉ naˍ manˇ diesel keu chehˇ ve le, kaˇ teˇ hpaˍ law k'o le, naˍ manˇ diesel g'a yehˇ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, le, haˆ ca, naˍ manˇ haˆ ca keu mehˍ, naˍ manˇ peuˬ la hpawˇ awˬ lawn k'o, shawˉ awˬ k'o ngaˇ chi sa taˇ k'awꞈ taˆ ve ceˇ le. Naˍ manˇ diesel kaꞈ ngaˇ chi sa taˇ k'awꞈ taˆ ve ceˇ mehˍ. Shawˉ pawˍ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ hti laˬ paˇ awˬ ngaˇ naˍ riˍ htaˇ taˍ k'ai ve ceˇ. Hk'e te k'o le, naˍ manˇ เบนซิน แก๊สโซฮอล์ awˬ moˍ teˇ hpaˍ law k'o k'awꞈ yawˇ yaꞈ la ve ceˇ shawˉ awˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve awˬ hpfuhˇ maˇ shuˍ daꞈ law mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ teˇ liˇ ve a naˍ manˇ le awˇ chi sa taˇ yawˇ ve lehˬ, naˍ manˇ แก๊สโซฮอล์ E85, naˍ manˇ แก๊สโซฮอล์ E20 le, แก๊สโซฮอล์ 95, เบนซิน le, teˇ liˇ ve a awˇ chi sa taˇ yawˇ yaꞈ la ve ceˇ le. Hk'e te leh, hk'e te leh awˬ nyiˇ chi sa taˇ yawˇ ve awˬ le, แก๊สโซฮอล์ 91 ceˇ, nyiˇ chi sa taˇ yawˇ yaꞈ la ve naˉ le poˬ htoˇ. Naˍ manˇ แก๊สโซฮอล์ le เบนซิน le awˬ แก๊สโซฮอล์ awˬ moˍ keu ve law k'o yaꞈ puiˉ taˇ keu heꞈ. Shawˉ naꞈ mvuhˇ hti laˬ paˇ awˬ nyiˇ chi sa taˇ taˍ leh awˇ chi sa taˇ hk'e k'awꞈ yawˇ yaꞈ la ve law. Yaꞈ hk'aˇ naˍ manˇ diesel awˬ moˍ law k'o haˆ ca keu-e, shawˉ pawˍ law k'o ngaˇ chi sa taˇ k'awꞈ taˆ ve ceˇ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve le, taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ ve naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Naˍ manˇ k'oˆ kaꞈ poˬ htoˇ le, oˇ htaˇ law k'o hk'aˬ nyiˇ baꞈ ve g'a yehˇ jaw ve le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Oˇ htaˇ le, 15 baꞈ 20 baꞈ ve g'a yehˇ jaw ve k'o naˍ manˇ te te leh g'awˬ taˆ la g'awˬ taˆ la leh chi teˇ hkui hk'aˬ ma gaˬ-oˬ le. Teˇ liˇ ve a ngaˇ chi baꞈ hpaˆ gaˬ gaˬ-oˬ mehˍ le, naˍ manˇ เบนซิน law k'o le poˬ htoˇ le, miˬguiˬ hk'oˆ lo laiˉ mvuhˇmiˬ naˍ manˇ yawˇ yaꞈ la ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ taˆ ve, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ k'awꞈ k'oˆ ve naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ taˆ ve chi lehˬ le, miˬguiˬ hk'oˆ lo mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ ve htaꞈ pa taw le naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ taˆ ve ceˇ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi lehˬ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ awˉ lawˉ teˇ nyi taˍ hpaw ve le, yaꞈ nyi teˇ chi hkawꞈ nyi ngaˇ ha pa awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ hpaw ve awˬ nyi lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ shawˉ naꞈ hk'aˬ hk'e le, ngaˬ tuˉ k'o yaꞈ shawˉ naꞈ hkawꞈ naˍ riˍ hkawehˇ kaꞈ yehˬ hk'aw tawˆ e-a ve mehˍ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, teˇ naꞈ maˇ tawˆ e k'o kaˇ hkaˇ jaˇ. Hkawꞈ naˍ riˍ hkawehˇ tawˆ e-a ve chaw, suhˍ naˍ riˍ hkawehˇ htaˇ e leh yaˇ g'awˬ k'oˍ peuˬ ve mehˍ. A lo le, hkawꞈ naˍ riˍ hkawehˇ maˇ tawˆ e kaꞈ maˇ hpehꞈ awˬ lawn mehˍ. Mawꞈ htawꞈ kaˇ hkaˇ jaˇ le, chi teˇ hkui mawꞈ htawꞈ kaˇ hkaˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ ปิ้นสลอย law k'o le chi teˇ hkui รถไฟฟ้า รถบัส le loꞈ meh shehˆ hkeh cawˬ ve law, mvuhˇ shawˉ naꞈ kaꞈ g'awˬ k'oˍ, mvuhˇ hpeuꞈ kaꞈ g'awˬ k'oˍ ve le chaw, aˬ ma k'oˆ le เซ็นทรัลเฟส g'uˇ suhˍ g'awˬ k'oˍ le, บิ๊กซี g'uˇ suhˍ g'awˬ k'oˍ ve ceˇ le. Hk'e k'o loꞈ meh cawˬ law le, liꞈ henˇ cawˇ yehˬ ปิ้นสลอย hpawˇ law k'o naˉ le mawꞈ htawꞈ kaˇ maˇ g'a hkaˇ maˇ jaˇ tuˬ k'oˆ leh le yawˇ hui kaꞈ awˬ hk'aˇ chi hk'e gu chehˇ ve law mehˍ. Hk'e k'o awˬ kaꞈ nuˇ tuˉ k'o maˇ cawˬ heꞈ naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui ceˇ maiˍ viˉ awˬ hk'aw lo chaw kaˇ nyiˇ ve loꞈ hkiˇ teˇ tcuh to ve k'oˆ ma, ceˇ maiˍ viˉ ceˬ viˉ jaˇ a hpeu mui teˇ taw hpawˇ law k'o oˇ htaˇ law k'o, 10 baꞈ 15 baꞈ 20 baꞈ tcuhˇ laˬ jaw ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ taˆ ve htaꞈ pa taw chi teˇ hkui 30 baꞈ ve aꞈ taˍ ve ceˇ. Hk'e te leh, te te leh ngaˬ hui ceˇ maiˍ viˉ awˬ hk'aw lo kaˇ nyiˇ ve loꞈ hkiˇ g'aꞈ caˇ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, chaw kaˇ tcuhˇ paˍ maˇ moˍ ceˇ le te te k'o, le kaˇ tcuhˇ paˍ maˇ moˍ ceˇ hk'e k'o yawˇ hui kaꞈ chehˇ maˇ g'a-oˬ k'oˆ ve naˉ le, a shaꞈ hu maˇ g'a-oˬ k'oˆ ve yoˬ le. Hk'e te leh chi teˇ hkui pa haˉ cawˬ chehˇ ve le hk'aˬ hk'e te leh awˬ kaˇ nyiˇ g'aꞈ caˇ chehˇ ve loꞈ hkiˇ g'aꞈ caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ le hk'aˬ hk'e a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ceˇ maˬ chaw hk'aˬ hk'e te ga laˇ tuˬ ve naˉ le, chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ ca leh jeˬ hawˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ le. A ma teˇ ceuˬ kaꞈ chaw yaˇ chaw สบาย สบาย ve aꞈ dawˇ cawˇ ve k'oˆ ma le. Ka nyiˇ ve law k'o e, haw kaꞈ haw eh maˇ cawˬ naˉ le. Loꞈ hkiˇ nyiˇ ve k'o, teˇ pawˆ pawˆ law k'o naˇ ve hk'aˬ kaꞈ gaˬ k'o, oˇ kaꞈ chaw aꞈ law haꞈ yuˬ chehˇ te k'o le. Hk'e k'o nyi haˉ k'e gaˇ kuiˬ teˇ kaˬ le le maˇ k'e le. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui chaw yaˇ chi beuꞈ Grab maˇ k'oˆ le, oˇ kaˇ g'aꞈ caˇ chehˇ ve Grab Uber maˇ k'oˆ le, maˇ k'oˆ le Maxim ceˇ, a maˇ maˇ kaꞈ cawˬ mawˬ le. Boat k'oˆ ve kaꞈ cawˬ mawˬ le. Kaˇ g'aꞈ caˇ ve chi teˇ hpaˍ teˇ k'awꞈ tcuhˉ k'ai ve law ceˇ k'oˆ ma. Oˇ ve k'o sha jaˇ leh โทรศัพท์ hk'aw kuˬ piˇ a k'o, aˉ k'aꞈ yehˬ miˉ hpeꞈ awˬ hk'a gaˬ g'awˬ la ve htaꞈ pa taw, a lo chi ve awˬ lawn kaꞈ hk'a caweh le jeˬ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e te leh pa haˉ chi teˇ hpaˍ gu k'ai g'a tuˬ le k'oˆ leh naˉ le. Hk'e k'o, chi ve kaꞈ le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ceˇ maˬ viˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ chaw guiˇ la ve tuˉ k'o maˇ jaˇ law k'oˆ ma. Chi hk'awꞈ paˆ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le chaw guiˇ la maˇ k'oˆ htawˇ kaꞈ, k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, kaˇ g'aꞈ caˇ paˍ chaw maˇ g'a g'awˬ caˇ k'awꞈ k'oˆ ve k'oˆ ma le. Ka nyiˇ ve g'aꞈ caˇ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, yawˇ hui chaw maˇ g'a g'awˬ caˇ ceˇ le. A ciˉ law k'o le yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ ve hk'e le, chi beuꞈ chaw yaˇ chaw a ma kaꞈ สบาย สบาย ve aꞈ teˇ dawˇ cawˇ ve le, haˍ ve le. Chi hk'e teˇ hpaˍ maˇ dawˇ cawˇ, haw ve tsuhˆ ve aꞈ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ mehˍ le. Chi beuꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ, sha ve nga ve สบาย ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ dawˇ cawˇ ve le. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, nawˬ hui teˇ maˇ heˆ le ngaˬ kaꞈ dawˇ cawˇ ve yoˬ le. Shu teˇ maˇ heˆ le สบาย สบาย ve a shu kaꞈ dawˇ cawˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ le awˬ ha pa awˬ hk'aw lo naˉ, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw chaw ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh guiˇ la maˇ jaˇ law ceˇ. 12 laˬ g'aˇ gaˬ ve ceˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo guiˇ la ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw loꞈ la leh guiˇ la ve htaꞈ pa taw le, hpu caw loꞈ la ve naˉ, 580,000 laˬ ceˇ. Hoˬ le, 580,000 laˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpu caw loꞈ la ve ceˇ. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ca guiˇ la maˇ jaˇ ve chaw, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ law ceˇ k'oˆ ma chi teˇ hkui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yoˬ kaꞈ yoˬ hehˉ awˬ mehˍ le. Ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ loˉ awˬ le, kaꞈ loˉ awˬ k'ai piˇ a nyi le. Oˇ htoˇ hehˆ paˍ chaw peh jaˇ hk'e te leh hehˆ paˍ chaw laˬ k'o iˉ suhˍ teˇ vuiˬ jaˇ k'oˆ ma le. ทุเรียน ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ lawn k'o yawˇ hui awˬ pon law k'o awˬ hpfuhˇ pawˇ ve shawˍ ve law. Yawˇ hui geh awˬ ทุเรียน hk'aˆ jaˇ law mehˍ, ca vuiˬ caˇ maˇ g'a le. Ngaˬ nehˉ awˬ mawˬ le nawˬ haw a mawˬ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ k'ai htaˇ, yaꞈ hk'aˇ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ na nyi ve awˬ poˍ htoˇ 1 กิโล ve 20 ha yuˬ aˉ ceˇ. Dawˇ a tawˆ le, dawˇ a tawˆ mehˍ le, hk'aˆ jaˇ law le. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ chi nehˉ hui mvuhˇmiˬ hk'e le maˇ heˆ law le. ทุเรียน suhˍ k'oˆ a laˇ k'o naˉ le, ทุเรียน suhˍ chi hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ lawn k'o hawˉ hk'aˆ ve law. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ hk'aˆ k'oˆ ve yoˬ le. Chi hk'awꞈ paˆ ทุเรียน kaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ pawˇ mehˍ, awˬ hpfuhˇ g'a daꞈ law le. ทุเรียน suhˍ haw jaˇ leh piˍ e k'oˆ kaꞈ, awˬ hpfuhˇ awˬ ha hpaˆ heˆ mehˍ le. Oˇ htaˇ law k'o piˍ a ve law k'o, 70 80 ceh teˇ vuiˬ caˇ jaw ve le. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ lehˬ, ทุเรียน piˍ a ve kaꞈ 1 กิโล ve 130, awˬ hawˉ maˇ yawˇ a mawˬ le tcuhˉ caꞈ le. A lo, nyi a nyi ve chaw ngaˬ hui ceˇ maˬ viˉ awˬ hk'aw kaꞈ chi teˇ hkui toˉ k'o k'oˆ k'o lehˬ le, hkehˉ chaw peh jaˇ le. Ca te toˇ piˇ a nyi le, kaꞈ loˉ kaꞈ tcuh ca huˉ piˇ a nyi le. A lo, kaˇ laˇ maˇ maˇ jaˇ, hehˆ paˍ maˇ jaˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ yanˇ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve awˬ hk'aw lo le free visa teˇ hpaˍ te a laˇ ve htaꞈ pa taw, k'ai sha laˬ sha jaˇ ve yoˬ le. Passport te k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ law k'o, shu mvuhˇmiˬ awˬ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ ca guˇ gaˇ law k'o le passport ceh tiˉ te tuˬ loˍ ve, passport chi ngaˇ hk'awꞈ ve chaw 1000 baꞈ ceh tiˉ peuˬ ve le. 1000 baꞈ ceh tiˉ peuˬ ve, 10 hk'awꞈ law k'o 1500 le passport le. Hk'e k'o passport te k'o le, 1000 baꞈ peuˬ ve naˉ ngaˇ hk'awꞈ yehˇ g'a ve naˉ, yawˇ ve a shaꞈ ngaˇ hk'awꞈ cawˬ ve. Hk'e k'o nawˬ hui hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ guˇ gaˇ ve law k'o visa te tuˬ maˇ loˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw free visa 30 nyi g'a ve yoˬ le. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh guˇ tuˬ awˬ pon naˉ. Hk'e k'o passport ceh yehˇ leh tawˆ e hpehꞈ ve le. Visa te ve chaw awˬ hpfuhˇ peuˬ a mehˍ. Saˍ leuˉ leh kaꞈ le, visa te ve chi Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ k'ai ve law k'o le ngaˬ hui Htaiˇ chaw teˇ kaꞈ oˇ htaˇ ngaˬ k'ai htaˇ le 5500 k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ 6000 naˍ 7000 naˍ gaˬ awˬ k'oˆ mawˬ le awˬ hpfuhˇ k'awꞈ taˆ awˬ lawn le visa te ve. Hk'e k'o hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ k'ai kaꞈ oˇ htaˇ law k'o 2000 hpaˆ le, 1000 hpaˆ taˍ le 2000 hk'e gaˬ ve le visa te te k'ai ve naˉ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui oˇ ve awˬ hpfuhˇ maˇ poˬ naˉ ngaˬ hui visa lawˬ tuˬ maˇ loˍ le passport ceh tiˉ te leh guiˇ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ chi beuꞈ nyi haˉ k'ai sha laˬ sha jaˇ law hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, Laˇ mvuhˇmiˬ awˬ cawˬ tawˆ e leh naˉ le, bawˬ haˉ k'oˆ ve teˇ hk'aˇ le bawˬ teng bawˬ haˉ k'oˆ ve miˬ tcuhˉ hpawˇ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ leh Laˇ mvuhˇmiˬ miˬ tcuhˉ law. Naˉ kaꞈ gaˬ law k'o aˬ miˍ lawˬ ไฟฟ้า tcuhˉ k'o le teˇ ชั่วโมง ceh tiˉ g'a tcuhˉ ve le naˉ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ ve 12 ปันนา a loˉ aˬ miˍ lawˬ kaꞈ tcuhˉ sha jaˇ le. Ca guiˇ a nyi le, aˬ miˍ lawˬ hpfuhˇ kaꞈ maˇ hk'aˆ law k'e k'awꞈ ve kaꞈ aˬ laˬ hk'e teˇ hinˉ hk'e ceh teˇ peuˬ ve law mehˍ le. A lo le hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ k'ai kaꞈ yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Laˇ mvuhˇmiˬ awˬ k'ai ve teˇ k'o kaˇ mawˇ k'ai k'o le hk'a caweh hk'aˆ le. Yaꞈ hk'aˇ loˆ toˇ teˇ hkeh ve awˬ 10 g'aˇ tcuhˉ g'a ve naˉ hk'e k'o 10 g'aˇ tcuhˉ k'o hk'aˬ ma maˇ peuˬ le. Hk'e k'o neˉ hk'awꞈ paˆ awˬ lawn k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ jeˬ daꞈ leh le ngaˬ hui Laˇ hu aˉ hpoꞈ aˉ loꞈ pawehˇ lonˉ le hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ te a laˇ k'o jeˬ daꞈ leh awˬ teˇ geh k'ai leh sawˍ daꞈ leh awˬ moˍ te k'ai hpehꞈ ve yoˬ le. Caˇ daꞈ k'aw daꞈ leh le neˉ hk'awꞈ paˆ awˬ lawn k'o tcuh hk'awꞈ ve awˬ yanˇ ngaˬ yaꞈ k'aw hk'aˇ ca pawˍ aˉ-oˬ le. Hk'e k'o teˇ geh k'ai leh guiˇ e hpehꞈ ve yoˬ le neˉ hk'awꞈ paˆ awˬ lawn k'o. Hk'e k'o chi teˇ suhˉ hkawꞈ nyi law k'o kaꞈ หวยมาดู le. หวยมาดู awˬ bon yehˬ suhˉ tsuhˇ a ve ceˇ le saˍ laꞈ caꞈ k'aw k'oˆ leh chi teˇ suhˉ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi htaˇ law k'o le หวยมาดู hk'aˇ awˬ bon yehˬ suhˉ tsuhˇ a ve ceˇ mehˍ. Ngaˬ awˬ to kaꞈ nuˇ awˬ laˬ tuˬ yoˬ le หวยมาดู bon yehˬ suhˉ tsuhˇ a kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hpehˇ yawˇ heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o ca yuˬ laˇ mehˍ. Shuˍ hpfuhˇ maˇ cawˬ le ca yuˬ laˇ mehˍ le. Nuˇ awˬ หวยมาดู bon yehˬ suhˉ tsuhˇ a kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo mawˬ daꞈ a le chi teˇ suhˉ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi htaˇ viˉ paˍ paˇ awˬ naˉ ceˇ hehˆ awˬ maˇ taˆ la le. Viˉ paˍ paˇ awˬ taˆ la tuˬ yoˬ le หวยมาดู chi viˉ paˍ paˇ awˬ ceh ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ suhˉ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi le หวยมาดู tcuhˇ ca awˬ hk'aw lo kaꞈ bon yehˬ suhˉ tsuhˇ a ve ceˇ le bon yehˬ suhˉ te peuˬ ve htaꞈ pa taw bon yehˬ suhˉ tsuhˇ a ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw nawˬ hui htaꞈ kaꞈ ngaˬ ไลฟ์สด te maˍ laˇ tuˬ yoˬ naˉ le. Bon yehˬ suhˉ tsuhˇ a kuiˬ awˬ te nuˇ awˬ หวยมาดู hk'aˇ awˬ ve le bon yehˬ lonˉ awˬ suhˉ te g'a ve htaꞈ pa taw le bon yehˬ suhˉ tsuhˇ a ve ceˇ le. Hk'e k'o chi teˇ suhˉ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi htaˇ หวยมาดู hpawˇ awˬ mawˬ daꞈ a mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Teˇ tawꞈ paˆ mehˍ yaꞈ puiˉ 130 g'aˇ hpaˆ taˆ la law. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Laꞈ shawnˍ piˇ laˇ kaꞈ maˇ piˇ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Facebook paˆ awˬ ve teˇ moˍ kaꞈ le yaꞈ puiˉ haˉ 1700 g'aˇ hpaˆ taˆ la law le awˬ bon uiˍ jaˇ. YouTube paˆ awˬ kaꞈ k'awꞈ nyi nyi shaˍ le yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ 617 g'aˇ taˆ la law. Oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le loꞈ la leh. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui nawˬ hui sa taˇ online hpawˇ social media hpawˇ nawˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ hehˉ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ le awˬ meh maˇ hteꞈ awˬ le yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ mvuhˇmiˬ ve uˉ peunˍ ve aꞈ le yawˇ maˇ dawˇ cawˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ awˬ to yawˇ awˬ maˇ caˇ leh awˬ paˍ htu aˉ ve ceˇ hk'e te leh chi teˇ hkui suh naˉ le htawnˍ hk'aw chehˇ aꞈ leh suh ve le. Suh ve htaꞈ pa taw le, chi ve awˬ lawn kaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ kaꞈ na nyi tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ tawˆ la ve naˉ, chaw yaˇ meh awˬ hk'aˬ nyiˇ nyi maˇ caˇ k'o le, suh ve lehˬ k'oˆ ve le hk'aˬ nyiˇ nyi nyi hkanˍ g'a ve lehˬ ceˇ ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ maˇ caˇ ve le. Chaw cuˇ yiˍ cawˬ paˍ naˉ viˉ ca teˇ hpaˍ k'oˆ ve naˉ, ngaˬ hui chaw yaˇ chaw awˬ maˇ caˇ caˇ e le. Aˬ laˬ hk'e 30 nyi hk'e chehˇ g'a ve ceˇ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ awˬ maˇ caˇ caˇ e ve naˉ, 30 nyi chehˇ g'a ve ceˇ yaꞈ hk'aˇ iˉ kaˆ g'a dawˬ ve naˉ, iˉ kaˆ chaw le 3 nyi kaꞈ maˇ hpehꞈ ceˇ le. 3 nyi kaꞈ maˇ hpehꞈ ceˇ mehˍ iˉ kaˆ lehˬ, iˉ kaˆ chaw le maˇ dawˬ maˇ hpehꞈ le awˬ lawn k'o ngaˬ hui awˬ to hk'aw kanˉ te chehˇ ve awˬ hk'aw hk'aˇ iˉ kaˆ yehˇ chehˇ ve saˍ leuˉ leh kaꞈ suhˍ teˇ hpaˍ niˉ oˇ jaˇ ve ceˇ k'oˆ ma le iˉ kaˆ maˇ dawˬ k'o, hk'e k'o suhˍ chi niˉ oˇ jaˇ k'o, k'e maˇ gaˬ ve naˉ le, k'e maˇ gaˬ ve. Oˇ hk'e k'o ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo awˬ suhˍ teˇ hpaˍ bawˆ caꞈ maˇ g'a law k'o, awˬ to hk'aw kanˉ te chehˇ ve awˬ hk'aw hk'aˇ teˇ hpaˍ kanˉ te maˇ g'a laˇ k'o nawˆ baˬ laˇ la ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, iˉ kaˆ chi a yiˇ uiˍ jaˇ le. Awˬ chi teˇ ha pa pa maˇ caˇ kaꞈ chehˇ g'a ve law le, maˇ suh law le. Yaꞈ hk'aˇ le, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ ceˇ, yaˇ nehˬ hk'e awˬ g'aˇ cawˬ ve le, a naˍ maˇ cawˬ ve teˇ moˍ ceh tiˉ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ to hk'aw chaw mawˇ maˇ k'oˆ, yaˇ ehˉ maˇ k'oˆ, a naˍ cawˬ ve teˇ hpaˍ law k'o hk'e mawꞈ maˇ gaˬ ceˇ. Le hk'e k'o ngaˬ hui chaw yaˇ kaꞈ awˬ maˇ caˇ k'o maˇ hpehꞈ le, caˇ tuˬ maˇ caˇ k'o maˇ hpehꞈ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˍ awˬ shaˍ le awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yehˇ k'ai tuˬ awˬ pon maˇ cawˬ naˉ. Hk'e k'o caˇ tuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a nyi leuˆ caˇ ve mehˍ. Chi teˇ ceuˬ law k'o kaꞈ nyi a nyi sheˍ, tcuhˬ yehˇ lonˉ a naˍ kaꞈ tawˆ la-oˬ ceˇ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ a shaꞈ 65 hk'awꞈ hk'oˆ ve teˇ hpaˍ law k'o, chi teˇ hkui nawˬ hui chehˇ taˍ ve le อนามัย le oˇ htaˇ law k'o ngaˬ hui สถานีอนามัย k'oˆ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ law k'o โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล k'oˆ ve le. Chi ve awˬ hk'aw lo Tcuh yehˇ lonˉ a naˍ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ ve naˆ tsuhˇ vaˇ se haˉ ca juˇ faꞈ e mehˍ. Shu awˬ nyi tiˍ laˇ ve law le hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo hk'aˆ sheh paoˉ laˇ ve hk'a dehꞈ na leh k'e le awˬ lawn k'o, a na ma awˬ hk'aw lo shu awˬ nyi tiˍ laˇ ve law mehˍ. Aˉ nyi, a suhˉ teˇ nyi law le ngaˬ pa ngaˬ e kaꞈ ca juˇ aˉ awˬ lawn. Ngaˬ pa k'o nyiˇ g'oꞈ g'a juˇ ve ceˇ, ngaˬ e k'o teˇ g'oꞈ g'a juˇ ve ceˇ. Le, maˇ juˇ jaw heꞈ ve awˬ lawˉ teˇ moˍ law k'o nyiˇ g'oꞈ g'a juˇ ve, yaꞈ hk'aˇ juˇ jaw ve law k'o teˇ hk'awꞈ ve teˇ g'oꞈ ceh tiˉ loˍ ve le. Tcuh yehˇ lonˉ a naˍ awˬ pfuhˇ ma laiˉ ceuˬ htaꞈ htaˍ laˇ g'a faˍ laˇ g'a ve ceˇ mehˍ le. ไข้หวัดใหญ่ k'oˆ ve naˉ, chaw mawˇ a shaꞈ 65 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve teˇ moˍ law k'o, le ngaˬ hui baꞈ htaw yehˇ a ve โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล awˬ hk'aw lo le tcuh yehˇ lonˉ a naˍ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ ve haˉ ca juˇ faꞈ e. Hiˉ ha pa hk'a gaˬ awˬ yanˇ teh a laˇ ve ceˇ, naˆ tsuhˇ maˇ peuˬ ceh ceh le. Yaꞈ hk'aˇ naˆ tsuhˇ peuˬ a laˇ k'o, maˇ g'a oˬ naˉ le. Hk'e k'o chaw mawˇ ceh tiˉ leh a k'oˆ k'o maˇ heˆ le. A naˍ cawˬ ve, เบาหวาน a naˍ le, nyi ma suhˍ a naˍ, maˇ le a naˍ, HIV a naˍ le, haꞈ shaˉ leh maˇ na e cheˆ puiˉ ve โรคเรื้อรัง k'oˆ ve naˉ le, NCD awˬ moˍ awˬ hk'aw lo a naˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ ca juˇ faꞈ e hpehꞈ ve yoˬ. Le hk'e te leh คนพิการ teˇ hpaˍ kaꞈ ca juˇ faꞈ e hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ miˇ ma yaˇ hu a ve awˬ ha pa awˬ hk'oˆ ve ceˇ ca juˇ faꞈ e hpehꞈ ve yoˬ le. Tcuh yehˇ lonˉ a naˍ kaꞈ, hk'e k'o, tcuh yehˇ lonˉ a naˍ ceh tiˉ maˇ heˆ. Covid a naˍ chi kaꞈ le maˇ mehˆ e law mehˍ. Naˍ paˍ k'o naˍ leh naˍ jaˇ kaꞈ naˍ jaˇ leh, suh paˍ k'o kaꞈ suh chehˇ ve law le Covid a naˍ kaꞈ. Hk'e k'o chi teˇ hkui le cawˇ yehˬ laiˉ kaꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ a naˍ Covid htaꞈ faˍ g'a ve peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ le faˍ ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ teh laˇ ve naˉ le cawˇ yehˬ laiˉ kaꞈ kaꞈ le ngaˬ yaˇ paˍ ehˉ le yehˬ awˬ kaꞈ chi teˇ hkui Covid htaꞈ faˍ ve awˬ hk'aˇ awˬ piˍ hk'aˇ awˬ k'awꞈ loꞈ e k'oˆ leh le, liꞈ teˇ hpaˍ feu laˬ chehˇ mawˬ le. Liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ gu a laˇ awˬ lawn mehˍ. Awˬ lawn k'o liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ hpaw a laˇ ve chaw yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ liꞈ hiˉ yehˬ awˬ le Covid pfuhˇ laˇ leh k'awꞈ pehˉ daꞈ k'ai laˇ ve ceˇ le. Naˍ ve kaꞈ maˇ jaˇ law. Hk'e te leh Covid a naˍ ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ, tcuh yehˇ lonˉ a naˍ, tcuh yehˇ a naˍ kaꞈ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chaw mawˇ le a shaꞈ 65 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve le awˬ to hk'aw lo a naˍ cawˬ ve yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ laˬ peuˬ ve, yaˇ miˇ ma yaˇ hu a ve awˬ ha pa awˬ hk'oˆ ve, yaˇ ehˉ 6 ha pa taˍ leh 2 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve le leh คนพิการ teˇ hpaˍ tcuh yehˇ lonˉ a naˍ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ ve naˆ tsuhˇ vaˆ se teˇ hpaˍ ca juˇ faꞈ e le awˬ hpfuhˇ maˇ peuˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ vuiˬ juˇ gaˇ ve law k'o hk'aˬ ma le k'oˆ k'o le, vuiˬ juˇ gaˇ ve law k'o le ประกันสังคม law k'o nawˬ naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo le 550 baꞈ hk'e ceh teˇ g'a piˇ ve law le ประกันสังคม cawˬ ve teˇ hpaˍ law k'o naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ ประกันสังคม cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ a shaꞈ 50 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve law k'o มาตรา 33 leh awˬ 39 teˇ moˍ law k'o le a shaꞈ 50 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve law k'o free g'a ve law mehˍ. Tcuh yehˇ lonˉ a naˍ naˆ tsuhˇ vaˆ se le ประกันสังคม มาตรา 33 leh 39 teˇ hpaˍ naˉ le. Hk'e te leh le ngaˬ hui leh awˬ le naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ ca vuiˬ juˇ k'oˆ k'o teˇ hinˉ maˇ gaˬ le a laˬ hk'e ngaˇ 600 700 hk'e yoˬ le. เอกชน suhˉ yoˬ, เอกชน hk'e kaꞈ 600 700 hk'e ceh yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ รัฐบาล ve suhˉ yoˬ law k'o awˇ ngaˇ ha hk'e ceh le ca vuiˬ juˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Tcuh yehˇ naˍ beuˬ awˬ pfuhˇ ma laiˉ ceuˬ htaꞈ faˍ laˇ g'a ve ceˇ le ไข้หวัดใหญ่ k'oˆ ve naˉ le teˇ pawˆ juˇ a k'o hk'e k'o tcuh yehˇ lonˉ a naˍ naˍ ve chi kaꞈ tuꞈ hkanˇ jaˇ, awˬ mui kuˇ kaꞈ chi na jaˇ. Laiˉ g'aˇ k'oˆ ve Covid aꞈ kehˉ kaꞈ naˍ jaˇ lo ceˇ tcuh yehˇ lonˉ a naˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le juˇ faˍ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o ca juˇ faˍ e le awˬ lawn k'o faˍ ve chaw daꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui naˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ a tcuhˉ cehˇ teˇ naˍ ve naˉ maˇ heˆ kaꞈ a tcuhˉ cehˇ awˬ pfuhˇ ma haꞈ ve law k'o tawˍ daꞈ g'aˇ k'ai ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ awˬ hk'aˇ g'aˇ hteꞈ gu chehˇ ve naˉ, บัตรประชาชน teˇ k'uˉ ceh tiˉ le naˆ tsuhˇ yehˬ teˇ kaˬ le le kaꞈ yehˇ hpehꞈ k'ai tuˬ awˬ pon k'oˆ leh le gu chehˇ ve le chi teˇ hkui บัตรทอง le 30 baꞈ a naˍ teˇ yaꞈ le le htaꞈ haꞈ shaˉ g'a ve k'oˆ ve บัตรประชาชน teˇ k'uˉ ceh tiˉ k'oˆ ve naˉ. Hk'e k'o chi ve htawˇ le suhˉ yuˬ โรงพยาบาลสวนดอก hpawˇ law k'o maˇ pawˇ ceˇ le. Naˆ tsuhˇ yehˬ teˇ kaˬ le le pawˇ a ve maˇ heˆ law le hk'e k'o g'a nyi ve le g'a nyi sheˍ ve yoˬ. Hk'e k'o teˇ heˍ leh kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ chi teˇ hkui บัตรทอง awˬ hk'aw lo kaꞈ tcuhˍ te laˇ ve cawˬ ve law teˇ hk'awꞈ ve shehˆ pawˆ ceˇ le. Hk'e te leh คลินิก teˇ hpaˍ kaꞈ chi teˇ hkui pawˇ a ve cawˬ ve law mehˍ le. Hk'e k'o คลินิก teˇ hpaˍ pawˇ a ve law k'o le yawˇ liꞈ mehˆ bvuhꞈ neˉ a ve cawˬ ve law le คลินิกทันตกรรม le ชุมชนอบอุ่น k'oˆ bvuhꞈ ve ceˇ. Liꞈ mehˆ yehˬ awˬ ha te leh chaw chehˇ a ve le คลินิกทันตกรรม naˉ tcuhˍ te kuiˬ คลินิก teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ pawˇ a ve ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui บัตรทอง yehˇ a ve kaꞈ le teˇ hk'awꞈ ve shehˆ pawˆ tcuhˍ teˇ hpaˍ ca te hpehꞈ ve yoˬ le. Tcuhˍ haˉ pui gehˆ ve, tcuhˍ hk'ehˇ gehˆ ve le, tcuhˍ pfuhˇ caˇ ve, cuˉ tsuhˇ ve le, tcuhˍ tehˇ le, tcuhˍ hk'oꞈ e k'ai ve, hpiˍ k'ai tuˬ ve te ve maˇ k'oˆ le, yaꞈ hk'aˇ nyi haˉ tcuhˍ ponˬ laꞈ ba e leh tcuhˍ daꞈ tuˬ te ve จัดฟัน ve k'o naˉ chi teˇ hpaˍ law k'o maˇ g'a mehˍ le. Daꞈ tuˬ ve awˬ kiˇ te ve awˬ maˇ g'a ceˇ, yaꞈ hk'aˇ chehˇ sha tuˬ awˬ pon ceh tiˉ g'a ve ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ baꞈ htaw awˬ hk'aw lo g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ naˉ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ